Mathilde va nous lire La grenouille qui veut se faire aussi grosse que le bœuf de La Fontaine. Une grenouille vit un bœuf qui lui sembla de belle taille. Elle, qui n'était pas grosse, en tout comme un œuf. Envieuse, s'étend et s'enfle et se travaille pour régaler l'animal en grosseur, disant « Regardez bien, ma sœur, est-ce assez? Dites-moi, n'y suis-je point encore? Nenni, m'y voici donc. Point du tout. M'y voilà. Vous n'en approchez point. » La chétive pécore s'enfla si bien qu'elle creva. Le monde est plein de gens qui ne sont pas plus sages. Tout bourgeois veut bâtir comme les grands seigneurs. Tout petit prince a des ambassadeurs. Tout marquis veut avoir des pages. Huguette nous lit un poème de Geoffrey Rudel, La princesse lointaine. Quand le ruisseau de la fontaine s'éclaircit et la marjolaine au joyeux soleil du printemps, et que du rossignol le chant s'élève et module et s'affine sur la branche de l'aubépine, il faut que j'entende le mien. Amour de la terre lointaine, pour vous tout mon corps est dolent, car ne fut plus gente chrétienne, heureux pour qui elle est parlant. De désir mon cœur est tiré vers saine dame qu'entre tout se gêne. Pour elle est toujours soupiré, mais ne veut pas que l'on me plaigne, car de douleur naît la joie. Oh, que ne suis-je pèlerin là-bas pour porter le bourdon et recevoir le don d'être contemplé par ses yeux. Jamais d'amour ne jouirai, sinon de cet amour lointain. Car femme ne connaît meilleure ni plus gracieuse en cette heure, de nulle part, ni près ni loin. Pour elle et pour lui rendre soin, je consens à être captif là-bas au pays sarrasin. Il dit vrai celui qui m'appelle le désireux d'amour lointain, car nulle autre joie ne révèle que de jouir de l'amour lointain. Christine nous lit un poème de Louise Labbé, Ô long désir, ô espérance vaine. Ô long désir, ô espérance vaine, triste soupir et larmes coutumières, a engendré de moi maintes rivières, dont mes deux yeux sont sources de fontaines. Ô cruauté, ô duretés inhumaines, piteux regard des célestes lumières, du cœur transi aux passions premières, estimez-vous croître encore mes peines? Qu'encore amour sur moi son arc essaie, que nouveaux feux me jettent et nouveaux dards, qu'il se dépite et pille, qu'il pourra face, car je suis tant navrée en toute part, que plus en moi une nouvelle plaie, pour m'empirer, ne pourrait trouver place. Nuit d'herbe, nuit mise à nu, nuit d'ignorance, nuit de refus, je gémis. La barque à l'ancre se soulève, le dernier flot de la marée accourt. Ne crains rien des douleurs de l'amour. Les oiseaux dorment, le vent ne sait où se poser, il se repose. Et sans m'être habité par la nuit, je suis aussi ce bateau fou. Beau temps, n'est-ce pas, timonier? Beau temps de minuit, beau temps de l'amour. Les câbles et cabestans grincent, c'est le désir. Des vagues s'épousent, le port est au bout du monde. Tes hanches, tes seins, je ne sais. Je gémis de toute plainte pour tous les hommes. Je psalmodie, je crie, je murmure, je me tais. Je n'ai rien dit, je n'ai rien fait, car tes cheveux, comme les forêts, brûlent avec ton odeur de fruits lointains. Huguette nous lit Je ne veux qu'un rêve de Cécile Sauvage. Je ne veux qu'un rêve à demi flottant, que mon âme brève passe en voletant, que la brume fine l'enveloppe aussi, qu'elle s'achemine sans autre souci que celui d'errer avec une brise sur l'arbre léger, sur la terre grise. Mathilde nous lit Rose guerrière de Guillaume Apollinaire. Faites aux lanternes en acier, qu'il est charmant cet éclairage. Feu d'artifice meurtrier,
mais on s'amuse avec courage. Deux fusants roses éclatements, comme deux seins que l'on dégrafe, tendent de leur bout insolemment. Il sut aimer, quelle épitaphe! Un poète dans la forêt regarde avec indifférence son revolver au cran d'arrêt, des roses mourir en silence. Roses d'un parc abandonné et qu'il cueillit à la fontaine, au bout du sentier détourné, où chaque soir il se promène. Il songe aux roses de Sadie, et soudain sa tête se penche, car une rose lui redit la molle courbe d'une hanche. L'air est plein d'un terrible alcool, filtré des étoiles mi-closes, les obus pleurent dans leur vol, la mort amoureuse des roses. Toi qui fis à l'amour des promesses tout bas, et qui vis s'engager pour ta gloire un poète, ô rose toujours fraîche, ô rose toujours prête, je t'offre le parfum horrible des combats, toi qui, sans défleurir, sans mourir, succomba. Ô rose toujours fraîche, au vent qui la maltraite, fleuris tous les espoirs d'une armée qui halète, embaume tes amants masqués sur leurs grabats. Il pleut si doucement pendant la nuit si tendre, tandis que monte en nous cette effluve fatale, musicien masqué que nul ne peut entendre, je joue un air d'amour aux cordes de cristal, de cette douce pluie où s'apaise mon mal, et que les cieux sur nous font doucement descendre.